Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispen Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 12 Mei 2021. Batang berita. Pemutus Perintah Sarawak enda ngatur baru atur mindah bedagang PKP bepun ari ngira deka nentuka penatai pemisi negeri tu semampai meruan dikena ngemujur program pemansang rayat. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nyema PKP diatur baru, ekonomi negeri tu deka betapi enggau penanggul ke endang udah balat diasaika maya PKP enggau atur mindah bedagang belebas, PKPB, dipejalaika taun siti tadi. Ku iya, perintah negeri mega ngerunding nama penyadi ketegal ngatur PKP ngagai pemujur ekonomi negeri tu kelimpah nentuka rayat nadai dibuai kereja. Maya ngenataika jaku beserimbai enggau Hari Raya Aidilfitri 2021 kemari, Kepala Menteri madah, Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak netapka pemutus mengkang bekenaka atur mindah betagang diteritka, PKPD, ba endur ti bisi nyadi kes berampit. Ku iya, bekenaka jaku bepelasarka nyidi peresa kuarantin seliah dipeda lebih agi engkeman enti dibanding enggau pengawa ngaga atur bepekul ba selampur pelilih tauka negeri nengah PKP. Nambahka nya, iya madah, Perintah Sarawak diatu mega benung chakah bejalaika pengawa ngemunaska pengelekai Covid 19 seraya ngatur program imunisasyen ngagai 2.08 juta rayat negeri tu. Nangkanka nya, Kepala Menteri bela ngenataika jaku lalau ngagai genap iku rayat di Sarawak ngambi mengkang nyaga ulah sereta negutka agi pengawa bebasaka pangan diri. Ku iya, penyerakup rayat di negeri tu beguna bendar ukai semina ngira dudi hari ila aja tang maya betapi enggau penusah baka pandemik Covid 19. Nampung isi berita, pemutus perintah nagang mensia mayuh pulai ke menua baik ke entara negeri tauka nengah pelilih menua ketegal deka nyambut Hari Raya ti nitihka Atur Operasyen Standard SOP PKPB diteritka di Sarawak nyentuk 17 Mei 2021 endang ditemu magang. Bekunsika penemu bekaul enggau pemutus, Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Abdullah Saidol madah, pengangkun sereta kerejasama semua ngagai pemutus nya beguna bendar dikena nyeliah pengelekai Covid 19 maya hari besai. Saya memahami perasaan orang ramai uh, yang ingin balik kampung pada uh, sambutan hari raya ini. Uh, ramai yang rasa terkilan termasuk diri saya sendiri yang masih ada orang tua, ibu bapa saya di kampung dan kami adik-beradik uh, cuba menahan untuk tidak balik kerana kami rasa uh, keselamatan kesihatan mereka harus dijaga. Kita harus bekerjasama dan terus cekal untuk memastikan uh, kes positif ini turun supaya tahun depan kita dapat merayakan Gawai dan Hari Raya dengan lebih tenang dan semua dapat balik kampung. Nambah ke jaku iya, ku Abdullah, nadai penanggul nyadi enti beratika nama reti ke bendar hari besai lalu pengericah pengerami hari besai nya mengkang tau diasai ari pengawa betelefon baik ke nengah telefon video. Mereka masih dapat menghubungi uh, keluarga mereka melalui telefon ataupun video call. Dan saya harap mereka terus bersabar kerana perayaan uh, Hari Raya dan Gawai ini bukan tahun ini saja, dia akan berlaku tiap-tiap tahun dan seterusnya. Ba perkara bekaul, enggau gaya pengelekai Covid 19 ti majak ngirau ke ati maya tu, Abdullah madah ke tuchuk vaksin ke disediaka, perintah nyadi ke cara ke pemadu engkeman dikena napi penusahnya. Saya rasa kita harus yakin kepada uh, pilihan pakar untuk menggunakan uh, vaksin ini untuk melindungi diri kita sendiri. Jangan rasa cuak atau takut untuk mendaftar uh, mendapatkan suntikan vaksin. Kerana ini penting. Bila semua kita di Sarawak tu dah dapat suntikan vaksin, saya rasa insya-Allah uh, uh, antibody ataupun imunisasi, imunisasi badan kita akan lebih kuat menentang ancaman COVID. Dan bila dah rasa rendah sikit, jadi mungkin uh, PKPB ini akan dapat di apa, apa ni dapat dapat dilonggarkan lah. Berita nangkan ketu. Mensia mayuh dilalau nelebak ke diri ngemeran ke cara hidup baru maya ngintu hari besai. Menteri Muda Baupis Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah beberapa bengkah pemutus sebedau tu udah disernih baru bepun hari pengeransing dekat ngira cara betapi ngau pengelekai COVID-19. Umat Islam uh, dibenarkan untuk mengadakan uh, takbir Hari Raya Maghrib 1 Syawal uh, iaitu hari terakhir uh, Ramadan Maghribnya dan tidak melebihi jam 10 malam uh, pada 1 Syawal. Uh, dan boleh disambung pada selepas solat subuh pada hari berikutnya sehinggalah bermulanya Solat Aidilfitri. Semua masjid dan surau diberi kebenaran untuk menunaikan mendirikan solat sunat Aidilfitri mengikut kapasiti masjid dan surau masing-masing. Dan tempoh ziarah hari raya pada tahun ini hanya satu hari sahaja, iaitu pada 1 Syawal. Dan kebenaran hanya untuk ahli keluarga terdekat sahaja. Had bilangan pengunjung di kalangan ahli keluarga terdekat dalam sesuatu masa adalah 50% ataupun separuh daripada kapasiti saiz rumah dengan penjarakan fizikal 1 meter. Ia berjakut munyinya maya au media berkawal ngau atur nyambut Hari Raya tahun 2021 ke baru di Kuching kemari. Kelimpah harinya, Dato' Abdul Rahman belak nerang ke pengawak ditagang maya nyambut hari besar. Tidak dibenarkan sama sekali jawatankuasa pengurusan masjid dan surau mengidangkan sebarang bentuk makanan dan minuman. Sekiranya ada nak disediakan makanan, semua bentuk makanan itu disediakan dalam bentuk bungkusan. Aktiviti kedua yang tidak dibenarkan ialah aktiviti takbir rumah ke rumah, tidak dibenarkan. Yang ketiganya, aktiviti rumah terbuka pun tidak dibenarkan. Dan yang keempat ialah majlis tahlil selepas solat Aidilfitri sama ada di masjid ataupun di surau. Berita nangkan ketu. Hari Raya Aidilfitri tahun tu dekat mai reti kebesai ngagai 245 ikut sidak ke kurang penatai permisi di Parlimen Kota Semerahan alai sidak udah nerima pemeri berserimbai ngau Hari Raya. Pemeri tu datai hari Kaban Parlimen Kota Semerahan Rubiah Wang Gau Adun Setakan Dato' Amar Muhammad Ali Mahmud. Pemerinya disuak ke ngagai tuai Raban Bansa ngau Raban Menua ti ngari ke semua penerima. Rubiah ngarap ke pemerinya tahu ngelempung ke mimit tating belanja lalu mai pengaga ngagai sidak maya nyambut Hari Raya tu. Berita diteruskan ngau pengawak Kaban Kunsil Negeri Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hipni udah nyuak ke pemeri bantu pemakai ngagai 130 ruang bilik di Kampung Bako Hilir ke diatuk Benung berjalai ke PKPD nyentuk 25 Mei 2021. Pemerinya disuak ke ngagai penghulu Kampung Bako Janibah Hazmi kemari. Dr. Hazlan belak madah ke penumbuh kluster Bako Hilir nyadi berpun hari pengawak rama lalu ia maya tu minta peranak menuanya nitih ke SOP PKPB lalu nyeliah ke diri ari ngatur pengawak bertubuh mayuh maya tu. Nakak tu dulu edisi ngelai hari bergulai dengan aku Crispin Fowler ngau bala kru Belitin. Berita kesilik lagi tahu dipedak nengah semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.